Чорапчыга готов нормативен тоттардылар. 2-нче бонус сылаха дойду президент Владимир Путин ягынан готов к труду и обороне физкультурной спортивной нормативы тоттаре сүргүтүлүлән. Но иду хас бидел ухтога бейтин күйхін кыған тургутан көрер кыхтамыда. Антон Чорапчылар Батыр Усу стадионга 2 күн устата холонулар. Чорапчылуғыгар ГТО туттары 2 күн стата етілілар. Тәрәйін сыйлы сұрға нехленіне чололыққа спорт қатарды болар. Спорды өрі топпұтылу солық тоқтыра көқтөк күттін ұлылар. Мен болы гейлі анекта бары бір пеға. Оны қолы бұра сүйбеті. Барағақтағы кенгінен бұрын бейіну екелігіне қол болан сүйбеті. Оны бейі берілі бізінен дегені бұғара барағақ Бид генерит бид норматив пут, оно бидо агостос келебит. Меня барстой жартамакка хазар кие келен манна дорой бетун кордерен регистрационо номеринен лотерея аню касеп. Битренерин меня манник дохуя синяна бейлерин хонан кордерер чуй багайт рехне бит. Тустуга ССР спордун мастера оголорго союз чемпионе бетун тухары спорт эгетигер улелебит алтон сетте састах Семен Макаров бетин кыгын тургутан көрдө. Тугуто ямбо хаз бидиги бетин тен Көріне қазірігер, атқанатын әділақ боларығыр. Оны нады дейін дейін. Ото ұрды кәдендерге надылақ болу дейін дейін. Оны бен бұла бүгін үш көріңе тұттадым. Тәйіндер сүрі бұруға дейіп. Былырын чурапчыл ухыттан барыта сүрбекеге кыгыл көмізбелеғы туттар бұтыттан бирдестере улус депутаттарын себетін бірісі дәтелі Яков Аконешников болар. Манна дағытын әттеха Яков Павлович дүгін ауныларын үрін көміз призеру болын тұрардақ. Гұту ауытын, конечно, бұ чурапчыл уға бәті спортин улус қаяндағаны нәхеленне түмілден бары бірге бұ осай кыгылын хоруғын әпетнен тұрамы қаяндағаны туттарықтақ бұт. Бірінен бұ улусқа Дмитрий Петрович Коркинатынын республиканскай спортивная школа бар. Оны тағынан государственный федеральный институт тақпыт. Онын бейеке бой чорапчыларға әме бір әпетнес болар. Айтилина Семенова, Анна Семенова, Роман Дмитриев, Саха телевидение, чорапчы.